InsyaAllah kita akan teruskan siri kajian kita. Ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah. Menyambung apa yang kita pelajari minggu lepas. Yang masih berkaitan doa pertama dalam ayat ini. Yakni Rabbana la tuakhirna in nasina aw akhtana. Memohon kepada Allah agar Allah tidak menyiksa kita jika kita terlupa atau melakukan kesalahan. Tentang kesalahan yang dilakukan kerana terlupa, tolong difahami benar, ada yang dimaafkan oleh Allah dan ada yang diambil tindakan dan diberi balasan oleh Allah. Mana tidak semua istilah lupa, perbuatan yang salah yang akan terlupa, dimaafkan oleh Allah. Ada yang langsung Allah tak ambil apa-apa tindakan dan rekod. Ada yang Allah rekodkan dan Allah akan ambil tindakan, diberi balasan, kecuali hamba itu memohon ampun. Itu sudah lepas. Minggu lalu, kita mulakan kajian kita tentang bagaimana pula melakukan kesalahan kerana melakukan langgar larangan Allah, berdosa karena salah. Nah, ini pun ada uraian dan penjelasannya. Pertama, yang perlu saya tekankan lagi sekali, bahawa istilah salah, khata' dalam bahasa Arab, atau akhta'na, khata', kha, dan hamzah, ay al-udul anil jihad. Takrif definisi khata' mesti kita ketahui dan kita sepakati terlebih dahulu. Definisi khata' yakni kesalahan itu ialah berpaling daripada arah tujuan yang sebenar. Berpaling, menyimpang, menyeleweng, tersasar daripada arah tujuan yang sebenar. Itu khata'. Ya. Yang telah kita itu tolong dijadikan panduan definisi ini. Yang hari saya contohkan, kalau kita daripada Kuala Lumpur nak pergi Ipoh, Ipoh itu tujuan sebenar kita masa itu. Tapi tiba-tiba kita setelah berjalan 2-3 jam, sampailah Batu Pahat. Jadi dah lari daripada tujuan, itu khata'. Nah, dalam agama, khasnya dalam Al-Quran, perbuatan dianggap khata' atau salah ini ada 3 jenisnya. Ada 3 macamnya. Ada yang dimaafkan dan ada yang diancam dengan balasan. Baik, berarti betul-betul. Yang pertama, perbuatan salah khata' yang pertama yakni anturida ghaira ma tuhsinu ghaira ma tahsunu iradatuhu fatafa'alahu. Terjemahannya, khata' atau kesalahan ialah
kita menginginkan, kita menghendaki, kita mau melakukan sesuatu yang kita tak sepatutnya menghendakinya. Yang kita sepatutnya tidak melakukannya. Contoh kecil, ada seseorang punya keinginan untuk mencuri. Okey, punya keinginan untuk mencuri. Wahal punya keinginan untuk mencuri itu tak boleh. Jangankan mencuri, punya keinginan mencuri itu pun tak boleh. Kan jelas, saya ulangi ya. Jangankan mencuri. Punya keinginan mencuri itu pun tak boleh. Jadi bila orang punya keinginan untuk mencuri, kemudian melakukannya, mencuri, ini dipanggil al-khata'ul tamu, kesalahan yang sempurna. Kesalahan yang paling sempurna, kita menginginkan sesuatu yang tak sepatutnya kita menginginkannya, lalu kita melakukannya. Ada seseorang ingin meninggalkan solat fardu. Tak apalah. Esok ini bulan depan, minggu depan ni puasa. Tak apalah, saya tak nak puasa. Ada keinginan untuk tidak puasa Ramadan. Kemudian ia melaksanakan keinginan tadi. Dia tinggal Ramadan. Sedangkan jangankan tinggal puasa Ramadan, punya keinginan untuk meninggalkannya pun sudah salah. Paham ya? Jangankan meninggalkan puasa Ramadan, keinginan keinginan meninggalkannya itu pun sudah salah. Nah, orang ini punya keinginan untuk melakukan perbuatan yang tak boleh, kemudian ia lakukan. Ini dipanggil al-khata'ul amu. Kesalahan yang sempurna. Yang pasti dan nyata serta jelas. Orang ini diancam oleh Allah dengan siksaan. Rekodnya ada. Pertanggungjawabnya ada. Lalu akan diancam, disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Rabbana la tu'akhidna in nasina akhtana, jangan kau siksa kami jika kami akhtana, tak masuk kesalahan yang seperti ini. Jamaah boleh lihat di dalam surah Al-Isra dalilnya. Mari kita lihat surah Al-Isra ayat 31. Ini kesalahan yang pertama ya. Surah Al-Isra ayat 31. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Cari ya sampai berjumpa ya, sebab kalau tidak nanti ya kita hanya dengar, paling-paling ya masuk, atau orang masuk telinga kanan keluar kiri lah. Tapi itu pun masih boleh tahan lah. Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri itu masih boleh tahan. Sekarang ada yang tersangkut di tengah. Yang lebih bahaya, nak masuk telinga kanan tak jadi, keluar balik. Itu bahaya. Allah berfirman, wala taqtulu auladakum. Jangan kamu membunuh anak-anak kamu. Alasannya khosyata imlaq, kerana takut miskin. Perbuatan bunuh anak karena takut miskin ini adalah amalan budaya jahiliyah yang sudah sebatilah dengan kebudayan mereka. Dan mungkin hari ini pun ada. Artinya membunuh anak anugerah Allah dengan alasan apapun. Itu tidak dibenarkan. Dilarang.
Dan kebanyakan orang membunuh anak pada zaman turunnya Al-Quran kerana kemiskinan atau kerana takut miskin. Itu larangan Allah. Nahnu narzukuhum wa iyyakum. Kamilah, kata Allah, yang akan memberi rezeki pada mereka, anak-anak kamu yang kamu nak jadikan mangsa pembunuhan, wa iyyakum. Dan kami juga yang akan memberi, menjamin rezeki kamu. Artinya, rezeki mereka yang kamu nak bunuh, anak kamu yang bunuh, dan rezeki kamu sebagai pembunuh, aku yang menjamin rezekinya. Jadi, kalau kamu takut miskin, dengan sebab kelahiran anak, dengan sebab besarkan anak, rezeki kamu takut kurang, salah. Karena yang jamin rezeki mereka, aku, kata Allah. Apa itu tajuk sendiri. Nah, ini dia. Inna qatlahum kana khit'an kabira. Inna sesungguhnya qatlahum, pembunuhan terhadap mereka, membunuh mereka itu adalah khit'an. Tengok, itu ada perkataan khit'an, khata'. Kesalahan yang sangat-sangat besar. Nah, kesalahan di sini yakni orang itu punya keinginan untuk melakukan sesuatu perbuatan yang tidak sepatutnya, yang tidak sepatutnya ia lakukan, tapi ia lakukan. Jangankan melakukannya, punya keinginan untuk melakukannya pun tak boleh. Membunuh itu larangan Allah. Jangankan melakukan pembunuhan, punya keinginan untuk membunuh itu pun sudah salah. Bila ia lakukan, itulah namanya al-khata'ut tammu. Kesalahan yang sempurna. Mencaci orang sesama Muslim, salah. Larangan Allah. Memaki-maki sesama Muslim, salah. Larangan Allah. Lalu malam hari, dia punya cita-cita, punya keinginan. Esok saya nak bercakap di tempat itu. Esok jadual saya bersarah di pagi-pagi hari, cakap dengan orang di sini. Tak apa. Esok saya diakan ucapan saya, salah satu isinya jadi saya nak maki-maki orang. Malam hari sudah ada keinginan besok nak memaki. Itu salah. Kemudian keinginan itu diwujudkan, dilakukannya. Inilah khit'an kabira. Kesalahan-kesalahan seperti ini jamaah, Allah tidak akan ampunkan kecuali dengan taubatan nasuha. Allah tak akan beri pengampunan percuma. Doa Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana tidak berlaku bagi orang ini. Dan ini yang akhir zaman sangat banyak. Bulan depan, minggu depan, ada orang nak jumpa saya. Lama itu dengan telefon, lama nak menawarkan ini, bla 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 ini. Kalau saya boleh bantu dia, dia pun kata dia akan bagi saya gini. Ini peluang keemasan. Wah, tahu itu. Apa yang ditawarkan oleh orang itu kepadanya, tahu itu salah. Namanya riswah. Lalu dia alamati, tak apa. Minggu depan, kalau ditawarkan yang sesuai dengan permintaan saya akan terima. Niat, punya keinginan untuk rasuah itu sudah dosa. Salah. Betul-betul tiba masanya, peluang untuk melakukannya ada, lalu dia lakukan. Inilah khit'an kabiran. Ayat yang sedang kita pelajari ini tak ada kena-mengena dengan. Faham ya? Itu khotok yang pertama. Dan contoh yang kedua, supaya kita lebih paham, lihat dalam surah Yusuf ayat 91. Surah Yusuf ayat 91. Sudah?
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini kisah Nabi Yusuf dengan adik-beradik. Ketika adik-beradik Yusuf yang berpuluh-puluh tahun dahulu punya niat jahat, dan niat itu mereka telah laksanakan, telah tunaikan, dan mereka yakin mereka telah berjaya membunuh Yusuf. Rupanya Allah lindungi, setelah lebih kurang 40 tahun berjumpa di Mesir. Mereka tidak kenal penguasa Mesir waktu itu adalah Yusuf yang mereka yakini telah mati. Yusuf alaihissalam pula mengenali, betul-betul kenal sungguh, ini abang-abang dia. Ini si Fulan, ini yang pegang saya, ini yang ketua dia, ini. Dan selepas Yusuf dedahkan semua perbuatan jahat mereka lebih kurang 40 tahun yang lalu, apa kata adik-beradik Yusuf? Qalu tallahi laqad atarakallahu alaina. Mereka adik-beradik Yusuf, Allah, demi Allah, laqad atarakallahu alaina, demi sesungguhnya Allah telah memberikan kelebihan, Allah telah memberikan kurnia, Allah telah mengutamakan engkau, wahai Yusuf, atas kami. Sungguh kami bersaksi, Allah telah memberikan kamu kelebihan, keutamaan, kemuliaan berbanding kami. Kami rupanya menjadi golongan yang hina. 40 tahun dahulu kami membanggakan kami. Dan kami jadikan engkau mangsa kedengkian kami. Sekarang kami mengaku, wahai Yusuf, demi Allah, kurnia Allah, kemuliaan Allah, Allah berikan pada engkau dan tidak pada kami. Yang kedua, mereka kata apa? Wa in kunna la khotiin. Itu khotiin. Wa in kunna, dan sungguh adalah kami, wahai Yusuf, abang-abang kamu ni, sungguh. Dua kali sungguh tu. In sungguh, lam sungguh. Jadi, dan sungguh adalah kami, sungguh, khotiin, orang-orang yang salah. Salah macam ni. Tak salah macam mana? Mereka dah buat rancangan yang rapi, pakatan yang jahat, hendak membinasakan Yusuf, menghilangkan Yusuf lah, menjauhkan Yusuf daripada keluarganya. Menurut mereka, selagi Yusuf masih ada di tengah-tengah keluarga kita, nampaknya ayah kita, perhatian kita hanya tu pada Yusuf. Kita kurang diperhatikan. Kita kurang disayangi. Ayah nampaknya tidak adil, menumpahkan kesayangan lebih pada Yusuf. Satu-satunya cara bila kita ingin mendapatkan kasih yang penuh daripada orang tua kita, bunuh saja Yusuf. Kan itu niat, punya keinginan untuk melakukan perbuatan yang tak baik. Itu sudah salah itu. Lalu keinginan itu dilaksanakan, ditunaikan, diwujudkan. Dengan pelbagai hilah, minta izin itulah, inilah, ini campak dalam perigi buta. Yang memang menurut logik akal mati, lebih kurang 40 tahun kemudian dia mengaku, wahai Yusuf, betul-betul kami khote. Inilah namanya khoto, al-khoto'ul amu. Al-khoto'ul amu. Ya, ini kesalahan yang sempurna, yang Allah tidak akan ampunkan, kecuali orang itu taubatan nasuha. Ketika Allah cerita tentang Fir'aun, yang ditenggelamkan oleh Allah itu, mimma khoti'atihim uriku. Dengan sebab kesalahan-kesalahan mereka ditenggelamkan. Allah gunakan khoti'at, jamak dari khoto. Jadi khoto ini jangan diartikan salah biasa. Kesalahan sangat dahsyat. Ya, dosa yang besar lah, gitulah maksudnya. Khoto di sini maksudnya dosa besar.
Bagi kesalahan jenis seperti ini, tak termasuklah doa yang Allah ajar kita, la tuakhina innasina au akhtana. Jelas ya. Dan sekarang bila sangat banyak orang nak cari rezeki susah, macam mana susah, tak apalah kalau begitu saya kena buat langkah baru ni. Mulai besok saya nak tukar strategi perniagaan saya, jual di saya nak buat gini. Punya keinginan untuk tidak jujur, itu sudah salah. Kemudian keinginan untuk berlaku tak jujur itu dibuktikan, dilaksanakan. Ini namanya khit'an kabiro, bukan kesalahan remeh. Dan tengok sajalah sekarang. Orang berebut itu, berebut tempat, berebut kuasa, berebut itu. Sanggup melakukan kesalahan. Sanggup merancang untuk melakukan kesalahan. Sedangkan ketika dia dalam peringkat keinginan untuk buat salah, merancang untuk buat salah, itu pun sudah salah. Apalagi rancangan keinginan itu dilaksanakan. Tapi lepas solat baca lagi, Rabbana la tu'akhina in nasina akhtana. Macam mana coba? Allahu Akbar. Yang kedua, sekarang jenis apa makna khotok yang kedua? Yang pertama itu jelas ya. Yang kedua, ayyuridu ma yuhsinu ma yahsunu fi'luhu walakin yaqau minhu khilafa ma yurid. Makna kesalahan yang kedua yakni kita hendak melakukan perbuatan yang baik. Niat kita hendak melakukan perbuatan yang baik. Tetapi yang terjadi sebaliknya. Yang terjadi sebaliknya. Niat kita baik. Tapi yang terjadi sebaliknya. Ada orang katalah atau ada budak mungkin berdirilah apa namanya di tepi longkang ke apa itu. Jadi niat kita itu baik. Nak tolong dia, nak angkat dia supaya jauh daripada longkang. Longkang tu dalam dan airnya deras. Niat nak tolong, nak nyalakan budak yang di tepi longkang yang membahayakan dirinya. Itu kan baik niat kita. Kita pun dekati budak itu. Semasa kita dekati, kita panggil budak itu. Nak jangan. Dengan kata, nak jangan di situ. Budak itu terkejut. Terkejut akhirnya masuk dalam longkang. Tengok. Niat kita baik, tapi setelah kita laksanakan, yang terjadi sebaliknya. Macam mana perbuatan kita ini? Inilah yang disebut akhto'a. Kesalahan yang seperti ini termasuk doa yang Allah ajarkan ini. Allah tidak melihat kepada hasilnya, tapi Allah melihat niat kita dari awal nih. Niat kita di awal ni untuk apa? Oh, niat kita di awal tu nak buat baik, nak baik. Tapi Allah, saya tak tahu yang berlaku sebaliknya. Ya, yang berlaku sebaliknya. Yakni apa namanya? Qad asaba fil iradah, dia betul keinginannya. Dari sisi keinginan dah betul. Wa akhta'a fil fi'li, tetapi salah dalam tindakannya. Dalam tindakannya menjadi menimbulkan kesalahan. Budak Tuhan terjatuh dalam longkang. Macam mana kesalahan kita ini? Ini cerita kesalahan kita ini menurut pandangan Allah ya, bukan menurut pandangan manusia. Kalau ikut pandangan manusia, hukum negara, civil law, ya mungkinlah kita terkena apa namanya undang-undang juga. Awak telah didapati bersalah membunuh dengan tidak sengaja. Mungkin. Ini bukan cerita itu, ini cerita kita dengan Allah. Ya, kita cerita dengan Allah. Jadi karena orang ini betul dalam iradahnya, betul dalam keinginannya,
Dari aspek keinginan kemauan betul. Tapi malangnya salah. Tidak betul hasilnya. Yang dibuat keinginan betul, nak melakukan pun dengan cara betul, tapi hasilnya berbeza sama sekali dengan apa yang dia inginkan. Dalam bahasa Arab dipanggil akhta. Dan inilah satu di antara yang dimasukkan oleh Allah di dalam doa ini. Rabbana la tu'akhina inna sina au akhtana. Jadi, menurut Allah Subhanahu wa taala, perbuatan kita yang seperti tak ada rekod. Dan tidak diancam dengan hukuman balasan. Sebagaimana sabda Nabi SAW daripada hadis Abdullah bin Abbas, baginda bersabda, rafa'allahu an ummati. Allah mengangkat dalam ayat, dalam mata yang lain, rufi'al qalam. Qalam diangkat. Catatan malaikat yang ditulis oleh Allah merekodkan amal kita berhenti. Malaikat tak rekodkan. Allah pun angkat kesan itu daripada umatku. Pertama, al-khata. Tersilap. Inilah. Yang ini tak ada balasan. Yang ini diampunkan. Ini dari pandangan Allah ya. Saya tak cerita nanti jangan apa kata polis agaknya. Itu tanya polis. Itu tanya polis. Gitu. Itu yang kedua. Dan inilah yang Masya Allah yang Nabi sabdakan di dalam hadis sahih, ya mas kalian, hadis Bukhari dan juga Imam Muslim, Abu Daud. Baginda Nabi SAW bersabda daripada sahabat Amr bin al-As, sabdanya, idza hakamal hakim fajtahada fa asaba falahu ajroni. Apabila seorang hakim memutuskan sesuatu masalah, bukan suatu kes, dan sebelum memutuskan itu ijtihada, ia buat kajian yang mendalam, mengambil kira daripada pelbagai aspek, baca banyak undang-undang dan peraturan, baca ini, benar bersungguh-sungguh lah hakim ni. Bahkan sambil itu malam harinya dia mohon hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala agar apa yang nak diputuskan terhadap yang tertuduh besok ni benar, tepat. Jadi bukan hanya tak apalah aku hakim sebab aku lah esok nak putuskan, tak buat kajian, tak buat research, tak membaca itu, tak baca ini, tak belajar. Bukan begitu. Ini betul-betul sungguh-sungguh. Baca itu, baca ini, baca itu, ini undang ini, ambil merujuk ini, dan mohon hidayah pada Allah SWT. Fa'asoba, besok pagi dia putuskan keputusannya. Bahwa kamu, dan ini, bla bla bla, mahkamah berarti kamu bersalah. Dan mahkamah menjatuhkan hukuman kamu selama 5 tahun umpamanya. Keputusannya betul. Keinginan hakim untuk berlaku adil. Dan kemudian dilaksanakan pula memang adil. Keputusan adil. Jadi antara keinginan dengan tindakan, dengan hasil tindakannya sama. Apa kata Nabi? Falau ajroni. Hakim itu dapat 2 pahala. Masya Allah. Mana boleh dapat 2 pahala? Pahala pertama karena ia bersungguh-sungguh. Bersungguh-sungguh untuk menegakkan keadilan. Apa buktinya? Kaji undang-undang ini, baca kunya ini, baca ini, rujuk ini, dan
kemudian mohon pada Allah. Itu maknanya menunjukkanlah yang dia bersungguh-sungguh ingin memberi keputusan secara adil. Itu pahala. Dia dapat pahala. Ternyata keputusannya memang menepati keadilan. Dapat pahala lagi. Dia dapat 2 pahala. Demikian juga seorang mujtahid dalam hadis yang lain. Idza ijtahada ahadukum, ada seorang kamu sedang beristihad. Katalah ulama-ulama mujtahid. Contoh Imam Syafi'i, Imam Malik. Bertungkus lumus memahami Al-Quran, hadis Nabi, untuk disimpulkan apa maksudnya? Untuk memberikan fatwa hukum. Setelah mengkaji ayat, mengkaji hadis, mengkaji ini belah dari berbagai aspek, lalu diambil kesimpulan, menurut pendapat saya, berdasarkan kefahaman saya terhadap ayat ini dan hadis ini, maka hukum perkara ini adalah haram. Dan ternyata betul, hukum haram itu sama dengan yang Allah kehendaki. Allah kata haram, dia pun haram. Dia kata haram. Orang ini mesti dapat 2 pahala. 1, pahala istihadnya, bersungguh-sungguhnya. 2, pahala hukumannya. Sama. Jadi, niatnya, keinginannya untuk melakukan kebenaran, sudah dapat pahala. Dan ternyata setelah dilakukan, benar adanya 2 pahala. Sebaliknya, wa idza hakama fajtahada fa akhta falau ajrun. Apabila seorang hakim telah beristihad, setelah bersidang selama 3 bulan, tiba masa untuk hakim putuskan, berikan keputusan. Malam hari dah 2 hari kata tengok ini, pandang itu, kaji buku ini, kaji undang-undang itu, tengok pengalaman bla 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 bla. Mungkin pernah ada kes yang boleh jadikan presiden sebelumnya. Malamnya pula mohon hidayah pada Allah. Betul-betul punya keinginan untuk menegakkan keadilan dan bersungguh-sungguh keinginan itu. Esok hari, dengan keyakinan yang ia miliki yang benar, lalu diputuskan, Anda didapati bersalah. Dan mahkamah menjatuhkan hukuman pada Anda selama 5 tahun. Katalah. Ternyata keputusan hakim ini tak betul. Tak betul. Di mana tak betulnya? Katakanlah, tak betulnya kalau orang itu bersalah seperti itu, sepatutnya hukumannya hanya 2 tahun umpamanya. Tapi hakim memutuskan 5 tahun. Maknanya salahlah keputusannya. Tapi keinginan untuk menegakkan keadilan sudah diusahakan. Hakim itu dapat 1 pahala. Ulama mujtahid Imam Syafi'i beristihad, dapat 1 pahala. Ternyata hasil istihadnya, fatwanya tidak sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Allah dan Rasulnya. Mana salah? Imam Syafi'i dapat 1 pahala. Pahala yang mana itu? Pahala yakni asaba fil iradah. Benar dalam keinginannya. Keinginannya sudah betul, tetapi akhta fil fi'li. Jadi kesalahan yang seperti itu, kesalahan hakim tadi, kesalahan mujtahid tadi, inilah termasuk yang Allah firmankan, Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ini bermakna jamaah sekalian, kalau kita hidup ini, tolong ada 2 ya, 1 keinginan untuk berbuat baik, ada keinginan untuk buat baik. Dan ada usaha untuk mewujudkan keinginannya. Okey. Tiba masa untuk melaksanakan, membuktikan apa yang dia inginkan tadi. Jika betul, keinginannya sudah betul, usahanya sudah betul, pelaksanaan sudah betul, betul, dapat 2 pahala. Keinginannya sudah betul, berusaha untuk mewujudkan keinginan dengan cara yang betul, bersungguh-sungguh lah, bukan hanya punya keinginan semata. Tapi ternyata setelah dilaksanakan, tersilap, dapat 1 pahala.
Kesilapan itu yang Allah tak kira langsung. Yang kedua, yang pertama tadi teruk. Dari awal-awal lagi sudah punya keinginan untuk berbuat tak baik. Dari awal-awal lagi sudah punya keinginan untuk berbuat tak baik. Kemudian keinginan untuk buat tak baik itu dibuktikan pula, dilaksanakan. Inilah kesalahan yang sempurna. Dan itu dosa besar. Paham ya? Baik, kalau jamaah ingin lihat di dalam Al-Quran, ya, lihat firman Allah Subhanahu wa taala surah An-Nisa ayat 92. Nah, jenis kesalahan yang kedua ini surah An-Nisa ayat 92. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Perhatikan betul-betul. Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Dan tidak adalah bagi seorang mukmin, maknanya tidak ada hak bagi seorang mukmin, artinya tidak patut sama sekali atau tidak mungkin sama sekali orang mukmin itu membunuh mukmin yang lain. Tak mungkin. Ini memberi maksud begitu. Orang mukmin yang sebenar tidak mungkin membunuh orang mukmin lain. Tak mungkin. Kalaupun berlaku pembunuhan antara mukmin A yang imannya benar terhadap mukmin B, itu pasti karena khotoan. Paham? Karena khotoan. Artinya tidak Allah menafikan ya. Penafian ini jamaah sekalian, jadi betul larangan yang kuat ya. Tidak boleh ada orang mukmin yang mukmin itu membunuh saudara mukmin. Jika dalam realiti dia berlaku pembunuhan dilakukan oleh orang mukmin, pembunuhan itu berlaku, ya pasti karena khotoan lah, tersilap. Si mukmin tadi nak berburu, jamaah sekalian, nak berburu. Pergi ke hutan, banyaklah pokok sana pokok sini. Nampak di bawah pokok yang rimbun itu, orang ada rimbun itu ada macam gerak-gerak. Dipikir itu rusa. Pikir rusa, yakin itu rusa. Dan saya berburu mak cari daging rusa. Diarahkan senapangnya ke arah pokok yang bergoyang yang diyakini bawah itu ada rusa, lepaskan satu das, dua das tembakan. Kemudian pokok tadi, ya sudah. Lalu pun dengan cepat-cepat, alhamdulillah terkena tembakanku, tepat tembakanku pada rusa. Hari ini kita akan kenduri besar, dapat makan daging rusa segar. Ialah pergi didekati pokok tadi, rupanya bukan rusa yang ditembak tadi, rupanya kawan dia sendiri. Kawan dia sendiri. Dia tak tahu kawannya rupanya ada di situ. Yang juga mungkin sedang mengintai-intai apa. Pertanyaan saya, ada tadi yang membunuh kawan tadi ada kesengajaan? Tidak. Karena Allah melarang sama sekali orang mukmin sengaja membunuh orang mukmin. Jika berlaku, ya pasti itu karena tersilap lah. Nah inilah, niatnya sudah betul. Nak tembak rusa, apa salahnya? Ia pun sudah berusaha memastikan tembakannya terkena sasaran. Maksudnya cari tepat nih, angle yang betul. Ternyata salah.
Itu namanya asoba fil iradah, akhto'a fil fi'li. Macam mana macam itu? Karena ini melibatkan nyawa orang mukmin. Berat tuh ya sekalian. Allah kata tengok. Waman qatala mu'minan khoto'an. Dan sesiapa saja yang membunuh orang mukmin. Membunuhnya karena khoto'an. Nah, khoto'an ini yang mana? Khoto' yang kedua ni lah. Bukan khoto' yang pertama. Minta maaf, saya minta contoh lah. Kita bawa kereta. Berhati-hati memandu itu. Ya, betul berhati-hati. Ikutlah peraturan jalan raya. Kita patuhi jalan raya. Tak boleh sedang. Entah macam mana karena kesilapan yang di luar kawalan kita, kereta tadi tiba-tiba mungkin ya rusaklah tanpa kita di luar kawalan kita. Wah, kena tak macam mana lah. Steering longgar ke, loose ke. Roda tiba-tiba sengit ke apa. Lalu terbabas. Di tepi jalan tu adalah orang jualan. Jualan goreng pisang. Pisang goreng pisang pula. Jualan pisang goreng. Melanggar dia. Subhanallah, innalillah, meninggal. Pertanyaan kita. Adakah kita yang bawa kereta tu dengan berhati-hati, tiba kereta itu rusak di luar kawalan kita, terbabas melanggar seorang penjajah tepi jalan, menjual pisang goreng, mati. Adakah perbuatan kita membunuh tadi sengaja? Tidak, ya mas sekalian. Itu tidak sengaja. Dan itu mungkin sering berlaku. Sungguh pun tidak sengaja, ya mas sekalian, ya, belum tidak sengaja. Karena ini melibatkan nyawa orang mukmin. Nyawa orang mukmin. Itu haram. Nyawa orang mukmin itu haram dibunuh, hartanya haram dirampas, harga dirinya haram dicemari, muruahnya haram dijatuhkan, nasabnya haram ya namanya dah mukmin. Karena yang jadi korban itu nyawanya sangat-sangat tinggi nilainya di sisi Allah. Walaupun si A yang melakukan perbuatan yang melakukan pembunuhan tadi tidak sengaja, khotoan, apa Allah kata? Sesiapa yang membunuh orang dengan tidak sengaja khotoan, fatahriru raqabati mukminah. Tengok. Masih ada juga dendanya. Jadi memberikan seorang hamba mukmin. Ya kalau ada hamba, kalau tidak, wadiyatun musalamatun ila ahliha. Dan kalau tidak ada, ya bagilah ganti rugi. Diat itu mana kan macam denda ya, ganti rugi sehingga sejumlah harta uang yang disepakati atau ditentukan oleh mahkamah kepada ahli keluarganya. Illa ayyasaddaku, kecuali si ahli keluarga korban tadi menyedekahkan. Kata, tak apalah cik, kami pun tahu cik. Ini cik bukan kesalahan cik tak sengaja, kami tahu. Dan ini berpunca daripada kereta cik yang di luar kawalan cik. Jadi kayak Bung Ridho lah, mungkin ajal keluarga kami itu memang setakat itu saja. Jadi betul-betul lah kami faham, ini sama sekali tidak ada unsur kesengajaan. Kami 100% ini karena khotoan. Jadi ahli keluarga pula tak mau menerima ganti rugi sebelah uang daripada umpamanya. Tak apa. Nah, ini karena mulianya. Kenapa masih ada denda istilahnya? Balasan istilahnya. Ya, memandangkan betapa mulianya nyawa seorang mukmin, betapa mahalnya nyawa seorang mukmin. Lain hanya jika membunuh B tadi dengan sengaja. Wah. Dia tak perlu ada sifat dendam. Dia ada peluang aja, aku bunuh dia umpamanya. Itu sudah ada niat yang tak baik. Ada peluang dibunuh betul. Niatnya salah, perbuatannya salah. Ini namanya khotok tam, apa balasannya?
kekal dalam neraka dalam hadis Nabi. Dalam hadis Nabi kekal dalam neraka. Walaupun ada apa ayat yang lain atau maksud yang lain, orang ini melakukan dosa besar yang dengannya tidak mungkin masuk surga tanpa hisab. Itulah. Ini maksudnya. Ini contoh khotoan. Dan saya tidak tahu kesalahan yang kita lakukan, yang salah kita lakukan di dunia ini banyak yang mana. Mungkin yang kalau yang kedua ya kita boleh perbaiki. Tapi kesalahan itu ini yang pertama, Allah Allah. Sebab akhir-akhir zaman ini jamaah sekalian, banyak perbuatan dosa yang melanggar ketentuan syarak, ima karena tinggalkan suruhan atau langgar larangan, karena yang pertama itu. Memang sudah dirancang dari awal, diniatkan daripada awal, kemudian dilaksanakan. Itu berat itu. Itu sangat berat. Tahu benda itu salah, tapi ada keinginan untuk melakukannya. Sebab zaman sekarang, kalau kita tak buat macam ini, susah. Kita akan terus tertinggal di belakang daripada orang lain. Macam mana kita nak mampu bersaing dengan bangsa lain? Kalau ini tak boleh, itu tak boleh, tak boleh. Jadi mau tak mau, kita kena buat deh. Walaupun kita tahu itu salah. Masya Allah. Itu ada alasan pula. Kenapa awak sanggup buat macam tu? Lah apa salahnya saya buat itu? Bukan saya seorang. Buat seorang buat. Ramai orang buat tu. Di luar sana ramai. Sekurang hari ini sekali, dua je buat. Yang dua tu 20 kali dah. Sehingga merasa tak bersalah. Kerana ramai orang yang buat kesalahan yang sama. Kenapa kau maki-maki macam tu? Alah, apa korang? Dia pun maki-maki juga. Coba. Saya cakap terus terang jemaah sekalian, alhamdulillah. Sekurang sekarang ni relatif reda lah. Selepas usai PRN, reda lah. Tengok dalam jangka masa sebelum PRN, tengok. Kalau jamaah melihat apa yang berlaku dalam masyarakat kita, dari kacamata agama, bukan dari kacamata dunia. Kalau kita melihatnya dari sudut, dari kacamata dunia, ya semua okey-okey sajalah. Wajarlah. Dunia. Tapi coba, nilailah apa yang berlaku dalam masyarakat Islam, khasnya sebelum PRN, dengan dari sudut pandang agama. Sangat mengerikan. Betul-betul, sangat mengerikan. Dan lebih mengerikan lagi, itu dilakukan oleh saudara-saudara kita, seagama dengan kita, sebangsa dengan kita. Tengok. Agamanya sama, bangsanya sama, bahasanya sama, warga negara sama, pakaian rayanya pun sama. Itulah, jadi bila hakikatnya Quran ini, ya mas sekalian, bila tidak dipahami dengan seksama dan tidak diamalkan, yang memang rusak. Memang kita jadi orang yang rusak tanpa kita sedari. Lebih-lebih lagi jika Al-Quran hanya dijadikan ya bacaan-bacaan wajib, ya sebagai ya apa ya, ibadah ritual semata-mata. Karena baca Quran dapat pahala, lalu baca. Itu pun kadang tunggu kawan baca, sehingga ya baca yang sifatnya hanya seremonial. Itu lagi lah tak boleh. Lagi lah tidak boleh. So faham ya? Ini nomor 2. Sekarang saya teruskan yang ketiga. Bila lepas 3 nanti Yamah boleh bandingkan. Saya bagi peluang nanti untuk bertanya atau memberi ulasan. Kesalahan jenis yang ketiga. Ayyuridu ma la yuhsinu fi'luhu wa yattafiqu minhu khilafuhu. Yang ketiga ini yakni seseorang hendak melakukan perbuatan yang tak boleh dilakukan. Larangan lah maknanya. Berniat untuk melakukan dosa. Perbuatan itu makna dosa lah, dilarang lah. Dia sudah ada niat, ada keazaman untuk melakukan. Ingat, saya mengatakan ini akan. Selepas dilakukannya pula,
niat yang tak baik tadi, tiba-tiba terjadi berlaku sebaliknya. Berlaku sebaliknya. Akhirnya apa? Akhirnya yang kita tolong itu, nah malah apa namanya? Ada kawan. Kita tak suka orang itu, katalah tak suka B. B itu duduk dekat sangatlah dengan apa namanya kereta api. Kereta api. Dan ya kita itu nak tolak dia masuk dalam kereta api. Sajalah kita jalan macam tu. Dekat dia dan itu biar nanti dilanggar kereta api. Niat tak baik. Itu dosa tu. Dosa. Tiba-tiba ketika orang tu dekat tu dekat dengan B, dengan B itu melihat pula, memandang itu bukan terkejut, memandang ke arah dia, akhirnya ia menjauhkan diri daripada lahan kita, bukan malah masuk dekat dengan lahan kereta api, malah jauh. Kereta api lalu, selamatlah daripada dilanggar kereta api. B akhirnya, terima kasihlah kalau tadi awak tak sedawa. Dia bilang, kalau tadi awak tidak bersin, tak tahulah, mungkin saya sudah dilanggar, paling tidak di apa nanti, yalah, apa dipanggil itu? Bukan dilanggar lah, di gesek oleh kereta api. Masih baik awak tadi bersin, lah saya terkejut, saya tengok awak, akhirnya saya jauh dari sini. Terima kasihlah karena sahabat awak bersin lah, saya selamat. B kata begitu. Dalam hati menyesal aku bersin. Tujuan aku nak tolak dia maksudnya. Tapi akhirnya merasa taklah malu. Karena niat jahatnya tidaklah dapat diketahui oleh si B. Nah, apa yang dikatakan oleh ini masuk yang mana ni? Niat jahat tapi dalam pelaksanaannya malah berlaku sebaliknya. Kalau di dalam bahasa agama ini dipanggil mukhti'un fil iradah wa musibun fil fi'li. Ia salah dalam niat, salah dalam keinginan, salah dari perancangan dia. Makna perbuatan yang salah, itu niat yang salah. Tetapi musibun fil fi'li. Setelah dilakukannya pula, dilaksanakan pula, malah berlaku kebaikan. Sebaliknya, mungkin bagi kecewa karena niatnya menjahanamkan B, yang berlaku malah menyelamatkan B. B pula malah terima kasih kepada walaupun karena B tidak tahu niat awal itu nak menjahanamkannya. Masya Allah. Madmum biqasdi, tercela dalam keinginannya, keinginan tercela. Tapi ghairu mahmud an fi'lihi. Ini dia. Bukan terpuji dalam tindakannya, tapi tidak terpuji dan dia. Artinya apa jamaah sekalian? Orang ini walaupun niatnya salah, tetapi seakan-akan itu malah berlaku kebalikannya. Niatnya tercela, tapi yang berlaku akibatnya itu tidak terpuji. Bukan terpuji, tidak terpuji. Artinya apa? Itu tetap melakukan kesalahan. Dihukum salah. Kan niatnya tidak baik. Keinginan tidak baik. Yang berlaku kebaikan. Kebaikan bukan yang diniatkan oleh awal. Maka ini termasuk orang yang salah. Dan diberikan ancaman oleh Allah, direkodkan perbuatannya, tidak berlaku kepadanya. Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah ayat 81. Coba berhati. Surah Al-Baqarah ayat 81. Tak apalah awak dengar-dengarkan ya kalau dia datang.
Ha? Ni betul, Cing. Bala man kasaba sayyi'atan. Allahu Akbar. Oh, tidak sama sekali tidak. Sebaliknya, man siapa sahaja kasaba yang berusaha melakukan sayyi'atan, keburukan. Wa ahatat bihi, dan telah meliputi akannya. Dan telah meliputi akannya khoti'atuhu, oleh kesalahan-kesalahannya. Fa'ulaika, maka orang-orang itu ashabun nar, penghuni-penghuni neraka. Allahu Akbar. Hum fiha khalidun, mereka kekal di dalamnya. Siapa saja yang berusaha melakukan keburukan dan telah meliputi akan dia oleh kesalahan-kesalahannya, maka orang-orang itu adalah penghuni-penghuni neraka. Mereka di dalamnya orang-orang yang berkekalan. Ya mas sekalian, coba perhatikan di dalam ayat ini, kenapa di depan disebut sayyi'ah? Siapa yang melakukan sayyi'ah? Lepas itu di belakangnya pula, dan telah meliputinya khoti'ah. Apa beza sayyi'ah dengan khoti'ah ni? Ini kena cermat memahaminya ya. Kena cermat memahaminya. Sebab mungkin dalam terjemahan apa tu? Sayyi'ah apa maknanya? Khoti'ah apa maknanya tu? Coba tolong tengok terjemahannya dan tolong beritahu semuanya. Beritahu pada kita semua. Yang sayyi'ah apa maknanya? Jahat, dosa. Man kasaba sayyi'ah, siapa yang Dosa, buat jahat. Buat jahat. Lepas itu yang khoti'ah, Membuat kesalahan. jadi terjemahan sepenuhnya macam mana? Siapa saja yang berbuat dosa atau jahat dan diliputi dengannya kesalahannya. Oh, macam mana tu maksudnya? Siapa yang buat jahat dan meliputi dengannya dosanya? Dosanya. Apa tu? So apa bezanya tu? Jahat, dosa. Kesalahan tu balik kepada jahat, dosa. Begini jamaah sekalian ya. Ayat ini sebetulnya agak kena tahu, tidak mudah memahaminya. Tapi coba saya coba saya upaya untuk memudahkan penjelasannya agar boleh difahami. Ya. Khoti'ah, sayyi'ah dan khoti'ah ni jamaah sekalian, sebenarnya dua kalimat yang ya ada kemiripan lah. Ada kemiripan yang maknanya ada persamaan, mirip, tapi tak sama. Mirip ni tak sama kan? Mirip tu sama kan? Tak sama, sikit-sikit. Tak sama ya. Dalam bahasa Arab dipanggil mutaqarib. Mutaqarib itu berdekatan. Berdekatan. Bukan sama betul. Bukan sama betul. Ya contohlah. Tapi ada persamaan. Tapi dekat. Dekat. Contoh jalasa, julus. Jalasa, julus dengan qa'ada, qu'ud. Kedua-duanya dalam bahasa Melayu duduk. Qa'ada, qu'udun, duduk. Jalasa, julusun, duduk. Tapi ini bukan muradif. Ini bukan sinonim. Dalam bahasa Indonesia. Tapi mutaqarib. Ini berdekatan maknanya. Ada persamaan tapi tidak. Ya miriplah. Sebab julus, jalasa julus yang artikan duduk, itu yakni
Perbezaannya pada posisi sebelum dan selepas. Jika position kita, keadaan kita berdiri, sedang berdiri, kemudian kita ambil kerusi duduk, itu namanya qa'ada. Itu mana jalasa, julus. Asalnya kita duduk di kursi. Maklumlah lutut sakit, duduklah kursi. Selepas berubat, lutut kita sihat. Akhirnya kita solat tak lagi duduk di kursi. Solat biasa, tahiyat duduk di lantai. Jadi daripada asalnya duduk di kursi tinggi, kemudian duduk di lantai, itu namanya jalasa. Julusun. Duduk juga. Tapi kalau kita asalnya duduk di lantai, kemudian orang persilakan kita duduk di kerusi. Duduk di kerusi. Itu qa'ada. Itu qa'ada. Sorry, terbalik. Terbalik. Ya. Kalau asalnya kita berdiri, kemudian kita duduk atas kursi ke, namanya qa'ada. Qu'ud. Asalnya duduk di kursi, kemudian kita duduk di lantai, itu namanya qa'ada. Qu'ud. Tapi bila asalnya kita duduk sebelumnya kita duduk di lantai, kawan pula suruh kita duduk di kursi. Nah, itu namanya jalasa. Julus. Nah, inilah kalimat yang mutaqarib namanya. Jadi kalau ada orang berdiri, kemudian kita suruh duduk, asalnya bergayut lah kayak arti itu. Ada seat kosong lalu kita suruh duduk. Sebenarnya bahasa yang betul bukan ijlis. Bukan. Bahasa yang betul yakni uq'ud. Bukan ijlis. Ijlis itu katakanlah ada pesakit, ada pasien rupanya di rumah sakit, di hospital, baring di atas katil hospital. Doktor datang nak cek, doktor kata nak bagi ubat, suruh minum ubat atau tiba masa makan siang. Makan hidangan di mejanya, lalu kita suruh cik, tolong cik bangun, duduk. Minum ubat dulu cik, duduk. Nah, karena asal dia baring, kemudian kita suruh duduk, bangun, itulah namanya qa'ada. Namanya apa? Jalasa. Qa'ada. Sorry. Jalasa. Balik lagi tu. Jadi ijlis. Sebab asalnya baring. Kita suruh duduk. Ijlis. Tapi kalau asalnya duduk, kita suruh dia baring atau suruh mana lebih rendah lah. Itu qa'ada. Nah, demikian juga sayyi'ah dan khoti'ah. Sayyi'ah dan khoti'ah ini merujuk kepada kejahatan, merujuk pada keburukan, merujuk kepada dosa, ada pasamanya. Tetapi al-khoti'atu akthar ma tuqal fi ma la yakunu maqsudan ilaihi fi nafsihi. Khoti'ah itu, Mas sekalian, yakni diguna pakai untuk merujuk ke satu kesalahan yang tidak dimaksudkan daripada awal. Suatu kesalahan yang terjadi yang tidak dimaksudkan daripada awal. Bal yakunul qasdu sababan litawalludi dzalikal fi'li minhu. Tapi ianya menjadi sebab bagi terjadinya perbuatan tersebut. Saya nak bagi satu contoh. Orang mabuk. Memang niatnya nak mabuk lah. Mabuk. Okey, jawab. Orang ada keinginan untuk mabuk, itu sudah salah kan niatnya? Salah. Sudah minum betul. Minum dan mabuk. Dah salah lagi kan?
Itu al-khata utam. Betul kan? Dengan asbab mabuk, akhirnya orang ini pukul mertuanya dia. Sepak, ditendang anaknya. Dia tercedera, patah. Bahkan anaknya hingga membunuh adiknya. Pertanyaan saya, adakah mencederakan anak sendiri, memukul orang tuanya, membunuh adiknya, itu yang menjadi tujuan dari semenjak awal? Tidak kan? Tujuan dan maksud orang sebenarnya awal bukan membunuh, mabuk. Jadi pembunuhan tadi lahir berlaku akibat kemabukannya. Mabuk itulah yang sebenarnya menjadi niat dari awalnya. Saya tak apalah, saya minum biar mabuk. Nah, itu tujuan. Mabuk dah jadi tujuan apa? Tapi membunuh bukan jadi tujuan yang awal. Nah, inilah khoti'ah, sayyi'ah yang melahirkan khoti'ah. Berapa kesalahannya itu? Kalau orang niatnya dapat mabuk. Niat nak mabuk, merancang nak mabuk, beli benda yang mabukkan, itu sudah salah. Niat sudah salah. Lalu beli, kemudian diminum, adu telan, atau diisap, atau apa, dan sehingga mabuk betul. Salah kedua. Salah kedua. Al-khotutam. Dengan sebab mabuk, dia sudah hilang kesadaran diri, hilang kewarasannya, tak tahu macam mana anak sendiri yang masih umur 3 bulan dibantingnya. Hingga koma umpamanya. Salah lagi. Nih, ayat ini cerita tentang seperti inilah. Maka orang ini kekal dalam neraka. Patut. Sebab ada kesalahan khoti'ah yang berlaku. Khoti'ah berlaku. Tetapi ia bukan merupakan tujuan orang itu daripada semenjak awal. Yang tadi saya contohkan, dia tembak, dia berburu, ada macam pokok buah gerak yang dia yakini itu rusa. Jadi niat awal nak bunuh rusa, ingin mendapatkan binatang buruan. Betul lah tu, tak salah. Sekali dilepaskan das tembakan, rupanya kawan sendiri terjerat. Jadi ada perbuatan kita yang niatnya betul, tapi setelah dilaksanakan jadi tersalah. Ayat ini tak ada kena-mena dengan ini. Ayat ini kaitan dengan contoh pertama tadi. Buat sayyi'ah. Apa sayyi'ahnya? Niat nak mabuk. Kemudian dia dah mabuk betul. Sayyi'ah lah. Dan sayyi'ah itu akhirnya menimbulkan lagi kesan lebih berat lagi. Bunuh karam buat ni. Ya memanglah kekal di dalam neraka. Jadi, kalau orang niat baik, tapi ternyata berlaku sebaliknya, kesalahan ini termasuk dimaafkan. Termasuk doa yang Allah ajarkan. Niat dari awal tidak baik, ingin melakukan dosa, kemudian dilaksanakan, ditunaikan niatnya itu, hajatnya itu, dan berlaku dosa betul. Ya, maka ia dapat kesalahan yang sempurna. Betul ya? Kesalahan yang sempurna. Orang yang dari awal niat baik. Niat baik. Dan setelah dilaksanakan baik. Memanglah itu yang paling terpuji. Yang paling terpuji. Jadi dari 3 itu kita boleh fahami. Kesalahan-kesalahan yang kita lakukan itu agak-agak. Ini benda yang salah, bukan benda yang betul. Kalau kita niat betul, lalu kita lakukan pun betul, berlaku pun seperti yang kita harapkan, itu bukan ini tajuknya. Tajuknya, bila niat kita betul, tujuan yang kita nak capai betul, kemudian terasa dilaksanakan, berlaku sebaliknya. Maknanya salah. Tujuan dari awal itu salah. Kemudian dilakukan pun salah, itu jelas salah yang paling sempurna lah. Tujuan dari awal itu salah. Salah tujuan dari awal. Selepas dilakukan pula,
Berlaku sebaliknya. Berlaku sebaliknya. Nah, itu Masya Allah lah. Seperti mana saya contohkan orang nak jahanamkan orang tapi saja malah menolong. Itulah. Niat aku nak jahanamkan dia. Rupanya malah orang tu seronok. Tak apa, aku nak susahkan dia. Saya tahu kawan itu susah. Dan aku tak suka dia. Aku nak bagi lagi dia lebih susah, lebih menderita. Kata A pada B. Dalam hati pada B. Macam mana caranya? Suruh C. C, kamu tahu tak? Saya sangat tidak suka B. Dan sekarang dia sedang susah. Dia sedang mengalami masalah keuangan. Aku nak tambah lagi kesusahannya. Ini ada tak betul dah? Lalu apa yang kamu nak aku lakukan? Wahai A, kata C. Sekarang aku upah kamu. Nih, Pak duit ni. Sekian sekarang ini. Tolong, kereta satu-satunya yang dia miliki itu, kamu curi. Oh, karena si memang kaki curi. Kaki curi. Oh, akhirnya curi ya. Hilang kereta B ini. Dahlah susah, kereta satu-satunya pula hilang. Wah, yang susah tadi sudah lama ingin menjual. B yang susah, lama punya niat untuk menjual keretanya, hendak menutupi masalah keuangannya. Tapi tak laku-laku. Yalah, saya nak jual lah. Kalau tak okey lah. Paling murah aja lah. Kita tadi paling tidak 60,000 ke atas ni laku. Tapi tak, kerana saya perlukan sangat uang. Terdesak sangat. Tak apalah, saya jual 40 aja lah. Tawar sana 40 pun tak ada orang nak tawar. Paling tinggi tawarnya 30,000. Kata B, rugilah, saya rugi banyak. 30,000. Tapi kalau aku tak jual, walaupun dengan 30,000, masalah keuangan saya makin teruk. Tapi kalau aku jual, aku rugi juga. Jadi B pun belum melepaskan keretanya. Ketika itu tiba-tiba besoknya kereta itu hilang. Karena dicuri oleh C atas perintah A. Pertanyaan saya, yang menyuruh niat jahat itu sudah salah niatnya, berdosa. Betul kan? Menyuruh C itu berdosa lagi. Buat dosa pun kena pakai biaya, karena tepatnya bayar C. Setelah B tadi merasa bertambah kesusahannya, pun mesti seronok lah. Padan muka. Akhirnya B pun buatlah polis report. Diterima, macam mana kita gini-gini, kerana tidak cuai, tidak cik, sama kunci, macam mana lain datang. Diterima. B pun atas dari kawan, tak apalah. You pergilah syarikat insurans. Kita, awak ni kamu insurans? Ya, saya insurans. Tak apalah, you ke syarikat insurans, bawa laporan polis itu berginikan. Insurans pun pihak company, insurans company, oh ya. Ya, ini bawah tanggungan kami dan betul, maknanya bukan kecuaian, tapi betul-betul ini musibah. Jadi kami, ya insurans bersedia mengganti sepenuhnya nilai kereta cik ni. Jadi dulu cik insurans berapa ni? Dulu saya kan dalam 70,000 cik. Oh ya 70, ya betul. Ya, kami pihak insurans ingin memberikan kepada Encik penuh RM70,000. Pertanyaan saya, adakah B yang kehilangan kereta tadi merasa dirugikan? Merasa rugi karena kereta hilang atau malah merasa beruntung? Merasa beruntung kan? Sebab kalau dia berjaya menjualnya hanya dapat RM30. Kan ada orang mencuri, mula-mula sedih. Dahlah kehilangan kereta, kehilangan duit. Insurans malah bagi penuh RM70,000. Mendengar B dapat ganti oleh insurans company RM70,000, gigit jari dia. Menyesal aku. Dahlah aku pula kehilangan duit RM2,000 upaya pada C. Aku tak dapat. Tahu tak jawab saya, ini mungkin sering berlaku seperti itu dalam kehidupan.
Orang yang punya niat jahat dan ingin melakukan perbuatan jahat, tapi yang berlaku sebaliknya. Membuat orang yang punya niat jahat ini semakin menderita. Niat jahatnya itu dosa, tercela. Walaupun setelah dia laksanakan tidak mencapai matlamatnya, dia tetap tercela. Dan dia tidak boleh Rabbana tu'akhina in nasina aw akhtana. Tidak boleh. Dari 3 jenis kesalahan ini, apa pengertian pelajaran yang penting bagi kita? Setiap saat, setiap kali kita nak melangkah, jemaah sekalian. Setiap saat kita hendak melangkah, nak buat kerja apa, bangun pagi, pastikan apa yang kita maukan, apa yang kita inginkan, apa tujuan yang kita nak capai, yang nak kita niatkan, pastikan niat yang baik. Tujuan yang baik, keinginan yang baik, pastikan itu. Karena kita sudah, bila kita sudah berada pada musibul iradah, niat sudah baik, tujuan yang kita nak capai baik, malamat sudah baik, tiba-tiba setelah kita laksanakan, tidak berlaku seperti mana yang kita kehendaki, bahkan mungkin menunjukkan kesusahan pada orang lain, kita hanya Rabbana la tu'akhina in nasina aw akhtana. Ya. Bahkan jika sebaliknya, jika yang kita niatkan dari awal baik dan berlaku sebagaimana kita kehendaki baik, ya Allah, 2 pahalanya. 2 pahalanya. Sebab kalau dari awal kita sudah punya niat tak baik, kehendak tak baik, keinginan tak baik, matlamat yang kita capai pun tak baik, itu sudah dosa. Bila kita lakukan pula betul-betul berlaku seperti mana yang kita mahukan, double dosanya, khotok tam namanya. Jadi khotok tam. Bila berlaku kalau sebaliknya, tidak sebenarnya kita harapkan. Kita harapkan tak baik, kita normal menguntungkan. Kita dosa juga, tetap dosa. Begitu pentingnya setiap kali kita nak bergerak. Ya. Ingin naik jawatan sila, tak salah. Ingin naik jawatan, berebut jawatan. Tapi pastikan niatnya baik. Tujuan saya naik jawatan sebab kalau saya rasa lah, kalau selagi saya masih ada jawatan seperti ini, saya tak kurang boleh bergerak, kurang boleh banyak berbuat banyak kebaikan tolong orang. Tapi kalau saya boleh duduk di position itu, pos itu, saya boleh tu. Jadi niat saya betul-betul supaya saya punya peluang banyak untuk baik. Kemudian kita usahakan, kita ingin wujudkan dengan cara yang baik. Jika gagal sekalipun, sudah dapat pahala. Jika kita katakanlah, mencapai cita, dapat 2 pahala. Jika ternyata niat kita yang baik tadi mungkin merugikan orang lain, akibatnya orang tak baik, baca saja Rabbana tu'akhina in nasina aw akhtana. Coba kalau di awal sudah niatan, saya ingin berjaya itu. Rasanya hidup saya tidak berjaya, tidak berjaya selagi saya mendapat itu. Saya akan rebut jawatan itu dengan cara apa sekalipun. Dengan modal semahal apapun. Aku sanggup membayarnya. Wah, niat sudah tak baik. Sebab kalau saya do itu, orang baru tahu siapa saya. Saya akan boleh buat apa yang aku nak buat. Dari awal sudah salah niatnya. Jika ia mencapai cita-citanya, berjaya, terbukti berjaya, sesuai dicita-citakannya dan sekarang bebas, double dosa. Khotok tam. Bila ternyata berlaku sebaliknya, kita tetap berdosa. Masya Allah. Inilah pentingnya ya ayat ini. Jadi, alhamdulillah, lupa telah kita pelajari. Ada 3 jenisnya juga kan. Khotok pula ini ada 3 macamnya. Jadi mana yang ampun oleh Allah sebelum pun kita minta ampun.
mana yang Allah tidak rekodkan, walaupun kita tak minta ibaratnya, dan mana yang Allah rekodkan dan Allah akan bertanggungjawabkan. Bila kita fahami betul-betul ke tiga-tiga itu. Baik, jamaah sekalian, saya beri ruang, masih ada masa untuk jamaah tanya apa yang perlu ditanyakan jika ada, atau mungkin ingin memberi komentar, saya persilakan. Okay. Floor is yours. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya ada dua perkara lah saya nak minta pandangan Ustaz. Sila. Namanya dalam melakukan kesalahan khata' ni saya rasa susah kita nak elak. Kadang-kadang kita tak ada niat, tapi orang kata persekitaran menyebabkan kita bukan tak ada pilihan, terlupa. Contohlah ya, kalau kata dalam pergaulan seorang kenalan, sahabat melukakan hati kita, jadi kita merasa kecewa, marah, dan kadang sampai berhari-hari. Ya. Jadi soalan saya, kalau dalam kaedah moden, ya, kita harus memberitahu orang tu bahawa dia telah melukakan hati kita. Dalam kaedah agama, kita diminta memaafkan. Jadi adakah kita terus memaafkan tanpa memberitahu dia bahawa dia telah melukakan hati kita? Pertanyaan ini jawapannya yakni dari berkaitan dengan baik dan lebih baik. Kaitannya dengan utama dan lebih utama. Bila kita terus memaafkan sebelum pun orang itu minta maaf, bahkan kita tidak memberitahu apa kesalahan dia, itulah yang terbaik, itulah yang paling utama. Sesuai dengan kalimat maaf itu sendiri, atau afwun dalam bahasa Al-Quran, ain, fa, waw, afwun. Dalam bahasa Al-Quran, afwun kan, yang Melayunya maaf lah. Sebenarnya pengertian makna sebenar afwun itu sesuatu yang lebih daripada yang kita perlukan. Apa-apa sesuatu yang lebih daripada yang kita perlukan, itu mesti kita berikan. Sebab menyimpannya adalah madarat. Badan kita perlu lemak. Ya, lemak itu perlu. Tapi bila simpanan stok lemak itu lebih, tak elok. Sebab itu kenapa? Kan? Apa saja, itu mana afun. Tapi kalau katakanlah kita maafkan selepas orang itu minta maaf, atau selepas kita beritahu akan kesalahannya, itu pun baik juga. Jadi pertanyaan tadi kaitannya bukan kaitannya tidak berkaitan dengan boleh atau tak boleh, tapi berkaitan dengan baik dan mana yang baik dan mana yang lebih baik. Begitu. Jadi kalau kita lambat memaafkannya, sebab ialah kita pun baru belajar Ustaz, ya? Jadi 2-3 hari itu tak ingat kita boleh memaafkannya. Jadi perasaan marah tu ada. Itu dia kira berdosa ke? Jamaah sekalian, dalam agama kita ini ada yang merugikan, ada yang dirugikan. Ada zalim, ada yang mazlum. Ada yang melakukan kezaliman, ada yang dizalimi. Ada orang yang merugikan orang lain, ada pihak yang dirugikan. Ada orang yang mengambil barang orang lain, dan ada orang yang diambil barangnya. Betul kan? Dalam pergaulan. Ada orang yang menyakiti, dan ada orang yang disakiti. Jawabannya yang pertama, bagi pihak yang disakiti, dizalimi, dinafikan haknya, oleh Allah diberi pilihan. Sama ada dia hendak mengikhlaskan, memaafkannya kepada si pelaku di dunia ini, dan bila ia memilih pilihan ini,
balasan yang Allah berikan kepadanya, ini ada dalam surah An-Nur ya, saya sampaikan kesimpulan saja. Balasan yang Allah berikan pada orang ini, diampunkan dosa-dosanya. Ada orang menyakiti kita, ada orang menzalimi kita, ada orang mengambil hak kita. Allah beri dua pilihan pada kita, suruh pilih satu di antara dua. Ini dari segi boleh tak boleh, keduanya boleh. Yang pertama, wahai hambaku, sekarang terpulang pada kamulah. Kamu nak memaafkan pun sila, tak memaafkan pun sila. Kalau kamu milih untuk memaafkan, kamu tidak akan meladankan, kamu tidak ada, ya itu mulia. Itu sangat mulia. Ya Allah, kalau aku maafkan apa untung aku ya Allah? Ya, kamu untung. Karena aku akan ampunkan dosa-dosamu padaku. Maknanya, itu adalah salah satu cara taubat bagi dosa kita yang paling berkesan. Walaupun mungkin kemaafan yang kita telah berikan, ya, kita tidak keinginan untuk membalas, itu mungkin tidak mengubah perangai orang yang melakukan kezaliman pada kita. Itu urusan dia. Kita maafkan pun dia tak akan jadi baik, kita maafkan pun tak menjadi kata. Itu bukan itu. Atau kita diberi yang kedua. Tapi kalau engkau tak maafkan pun, karena kamu teraniaya, hak yang dirampas, hak kamu yang dirampas oleh dia, kamu tidak maafkan, kamu akan tetap terus ingin menuntut hak kamu, dan kamu gagal menuntutnya di sini, hingga kamu mati, dan dia pun nanti mati, tak apalah. Nanti di akhirat, aku bagi kamu peluang untuk menuntut bela akan hak kamu di akhirat. Kan di sana nanti ada satu mahkamah peluang. Yang diakan dalam hadis Nabi itulah. Uang pahalanya banyak, kebaikannya banyak, sudah mulai berkira masuk surga. Tiba-tiba ada orang menuntut bela. Ya Allah, dahulu dia telah menzalimi aku, dia telah menganiaya aku, dia berhak aku, ya Allah, aku minta karena tidak ada lagi manfaat wang ringgit, waktu tak boleh lagi, yalah, saya minta maaf, tak boleh masa itu. Yang ada hanya kebaikan dan keburukan, pahala dan dosa. Kebaikan orang itu diambil, diberikan pada kita. Itu yang Allah tawarkan kepada kita seperti itu tadi. Terima kasih Ustaz. Soalan Ya. saya yang kedua, boleh saya tanya satu lagi? Silakan. Ini daripada observation atau pemerhatian. Ada orang-orang yang dia bukan merancang sebab ada kesalahan tadi, kesalahan yang dia rancang. Macam tak ada niat, tapi dia macam dah jadi habitual. Dia nampak satu perkara atau nampak orang, dia akan mengatakan sesuatu yang negatif. Saya nampak bukan dia merancang, tapi dah macam habit sajalah. Itu masuk kesalahan yang mana? Bahkan jawaban saya mungkin sebaliknya. Orang yang merancang buat jahat dari awal, itu jahat. Oke? Tapi kalau orang sudah punya habit dan sifat sentiasa punya niat tak baik, sehingga tak perlu ada niat untuk tidak buat baik, karena dia dah melekat baju, itu lebih jahat. Betul? Itu kalau ikut pengamatan observation saya macam tu. Orang yang punya rancangan untuk melihat untuk dia baik, itu tak baik. Itu jahat. Sebenarnya bila ada orang sebetulnya setiap hari apa yang dibuat itu semua tak baik, dan walaupun dia tak pernah merancang karena sudah melekat dalam dirinya, wah itu lagi. Itu dipanggil kalau dalam bahasa agama, ya, yang satu hanya alladzina fasaku, yang kedua al-fasikun. Yang pertama baru alladzina kafaru, yang kedua ini al-kafirun. Yang satu hanya menyanyi, yang sesudah penyanyi. Ya, Mas. Kalau sudah sampai tahap penyanyi itu tak perlu niat menyanyi pun jadi. Pelukis tak ada niat dan melukis pun, hanya main tabur-tabur pun jadi lukisan cantik. Namanya pelukis. Tapi kalau kita bukan pelukis, kita baru nak melukis. Hari ini saya nak melukis, saya tak itu mungkin baru je.
Jadi itu malah bahaya tuh. Yang kedua itu bahaya. Bukan malah tidak dikira. Sebab itulah dalam agama, ya, ini dalam kitab Al-Muqaddimah yang dikarang oleh seorang pakar sosiologi, ya, sarjana Islam, pakar sosiologi namanya Ibnu Khaldun. Ya, orang yang minat tentang tasawuf Islam pasti belajar itulah. Ibnu Khaldun dalam kitabnya Al-Muqaddimah. Ada satu ucapan beliau yang luar biasa bagi saya. Karena itu kesimpulan dari kajian yang mendalam dan lama oleh beliau. Apa kata beliau? Al-insanu madaniyun bit-tab'i. Bayangkan. Seseorang itu madaniyun. Madaniyun itu akan dapat ditamadunkan. Dibentuk madaniyun. Bit-tab'i dengan kebiasaan. Orang yang mula-mula pertama kali katalah minum kopi di kedai berborak, kali pertama pasti merasa perbuatannya itu tidak berfaedah. Tak apalah, saya nak pergi kedai lah tu minum lah, ni nak try. Kali pertama mungkin tak begitu selesa. Ada niat, nampaknya memang macam sia-sia je lah. Ini tak ada benda. Kali kedua, kali ketiga, kali 10 mungkin masih. Tapi bila sudah dilakukan 50 kali, merasa sia-sia itu dah tak ada. Merasa bersalah itu makin berkurang. Apalagi sudah dilakukan ratusan kali. Sehingga tidak perlu ada tak terlintas dalam fikirnya bahwa ini sia-sia. Kan itu namanya madaniyun bit-tab'i. Jadi kalau orang sudah katakan tadi, dokter kata itu habit, itu bahaya sekali. Karena manusia itu dapat terbentuk, ini karena kebiasaannya. Sebab itu biasakan yang baik. Orang membiasakan yang baik dari awal, lama-lama sudah menjadi habit dan itu bagus. Sehingga jika ketika melakukan tanpa ada kesengajaan pun sudah dinilai baik oleh Allah karena memang dah dari awal niat itu sudah cukup. Kita dari kecil jamaah sekalian pasti dilatih makan dengan tangan kanan. Sehingga sekarang kalau kita ini merasa bersalah. Sebab itu bila kita makan dengan tangan kanan, walaupun tanpa ada niat ikut sunnah Nabi, ya Allah aku niat makan dengan, tak perlu itu pun kita sudah dapat pahala. Begitulah agama. Terima kasih Ustaz. Ya. Jadi, itu saja jemaah sekalian yang dapat kita pelajari hari ini. InsyaAllah nanti kita akan sambung doa yang kedua. Itu doa yang pertama ya. Jadi memang seperti mana yang telah kita sama, kita ini bertadabbur. Kita ini kajian. Bukan mengaji ya, kajian. Bahkan bukan tafsir pun. Bukan tafsir. Ini bentuk kajian. Jadi bila nama kajian, ya kita usahakan sedalam yang boleh ikut kemampuan kita masing-masing. Jadi minta maaf walaupun belum kesemuanya teks yang saya sediakan di depan saya ini, saya menyampaikan tentang doa yang pertama ini. Masih banyak sebenarnya, tapi saya merasa itu yang paling penting untuk difahami. Sebab yang lain nampaknya agak dalam kaitannya dengan bahasa dan kaitannya dengan hati, itu lebih susah nanti agak. Tapi saya fikir yang kita sampaikan itu bila difahami betul dan dipegangi, insyaAllah akan memberikan manfaat yang besar. Dan bila diizinkan oleh Allah, insyaAllah nanti kita akan pelajari doa yang kedua dalam ayat ini. Yani Rabbana wala tahmil alana isran kama hamaltahu ala ladina min qablina, dan seterusnya. Tempoh hari saya telah sampaikan awal ya, dalam ayat ini ada banyak doa, 7 sebenarnya. Hanya 3 doa pertama yang dimulakan dengan Rabbana. Doa-doa selepasnya tak ada Rabbana. Terus saya wa'fu anna wa'fil lana wa'ngsun. Macam mana wa'fil lana wa'fu anna wa'ngsunna. Sama tak ada Rabbana. Kenapa yang dimulakan Rabbana hanya 1, 2, 3? Nah, itu pun ada makna yang tersendiri. Ada message yang penting yang Allah nak sampaikan pada kita semasa kita baca doa ini. Jadi bukan suka-suka. Bukan mana, kalau doa kita mesti baca Rabbana umpamanya.
Oh, kalau kita mesti tak ada yang, tapi dalam Quran kenapa ada yang doa yang tak ada Rabbana? Itu adalah apa-apanya. Gitu ya. Mudah-mudahan Allah mudahkan segala urusan kita dan bimbing kita ke jalan yang diridhoinya. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.